Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-agi nniḍen, tadwilt n wass-agi-nni, i ara d-nawi ɣef wakken twulfem, mkul ass nettawi-d isallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar la JSK d lmezwir, u nettawi-d diɣen isallen ɣef wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Wezzu, ayen akk izemren ahat ad d-yerr lwelha, ladɣa imezdaɣ dagi di temdint n Tizi Wezzu, u diɣenni llan kra isallen ttawi-ten-id ɣef tmurt n Leqbayel akk tmurt n Lezzayer. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawit, akken ad nesqerdcet kra n tlufa ass-agi-nni yid-wen. Tamezwarut ad d-nawi ayen yeɛnan ddabex uḍar la JSK, u ad d-nawi umbeɛd ayen akk icudden diɣenni ɣer temɛict-nneɣ dagi di temdint n Tizi Wezzu, i tmurt n Leqbayel akk di tmurt n Lezzayer. Meɛna ass-agi-nni ma ahat ad nebdu s tmurt n Lezzayer, imi ɣef lewhi n 8-yagi n yiḍ, ffɣen-d yismawen n lḥukuma technocrate, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, i d-yexdem le Premier ministre Bedwi. Ur ẓriɣ ara ma teẓram-tt akkit, ma teẓram anwi d les ministres akkit, ma tebɣam ad awen-d-nefk ismawen-nsen, akka ad nebdu yis-sen. Donc, lmezwir, Premier ministre Nourdine Bedoui, le général de corps d'armée Ahmed Gaïd Salah, vice-ministre de la Défense, chef d'état-major de l'Armée nationale populaire, Sabri Boukadoum, ministre des Affaires étrangères, donc iruḥ Lamamra, Lamamra d amezwaru i ixellṣen i gouvernement-agi n Bedoui. Umbeɛd yella Salah Ddin Dahmoun, ministre de l'Intérieur, des collectivités locales et de l'aménagement du territoire. Wakini waqila Salah Ddin Dahmoun yella d secrétaire général lwuzara-yakini, neɣ tnemhalt-akini, teɣlift-akini, neɣ d chef de cabinet ministre de l'Intérieur iɛeddan, Nourdine Bedoui. Akka i d-yeffeɣ zgelli i t-nesla i tɣamsa. Slimane Brahmi, ministre de la Justice, garde des Sceaux, Mohamed Loukal, ministre des Finances, Mohamed Arkab, ministre de l'Énergie, Tayyeb Zitouni, ministre des Moudjahidines, Youssef Belmehdi, ministre des Affaires religieuses et des Waqf, Abdelhakim Belabed, ministre de l'Éducation nationale, Bouzid Tayyeb, ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique, Moussa Dada, ministre de la Formation et de l'Enseignement professionnel, Meriem Merdassi, ministre de la Culture, Houda Iman Ferhoun, teqqim deg umkan-is, ministre de la Poste et des Télécommunications, des Technologies et du Numérique, donc teqqim deg umkan-is, Raouf Barnaoui, ministre de la Jeunesse et des Sports, Ghalia Dalia, tagi diɣen teqqim, ministre de la Solidarité nationale, de la Famille et de la Condition de la Femme, Djamila Tamazirt, ministre de l'Industrie et des Mines, Chérif Omari, ministre de l'Agriculture et du Développement rural et de la Pêche, Kamal Beljoud, ministre de l'Habitat, de l'Urbanisme et de la Ville, Saïd Djellab, ministre du Commerce, Hassan Rabhi, ministre de la Communication et porte-parole du gouvernement, Mustapha Kouraba, ministre des Travaux publics et des Transports, Ali Hammam, ministre des Ressources en eau, voilà. Abdelkader Ben Messoud, teẓram d ministre-nni yettruḥun yettuɣal, ad t-nnomin kra n wussan ad iruḥ, ministre du Tourisme et de l'Artisanat, donc mazal-it yeṭṭef ministre du Tourisme et de l'Artisanat, Mohamed Miraoui, ministre de la Santé, de la Réforme et de la Population et de la Réforme hospitalière, Hassan Tijani Haddam, ministre du Travail, de l'Emploi et de la Sécurité sociale. Fethi Khouil, ministre des Relations avec le Parlement, Fatma Zohra Zerouati, teqqim deg umkan-is, ministre de l'Environnement et des Énergies renouvelables. Donc, akkagi, ma d Ḥmed Nwi, mazal-it yeqqim, mačči secrétaire général du gouvernement, ministre diɣen. Donc, ministre, secrétaire général du gouvernement, Mass Ḥmed Nwi akini, azal n 25 snin akini, mazal-it ministre, yeṭṭef dakini, yeɣleb, secrétaire général du gouvernement, yella ministre, yella secrétaire général du gouvernement, la carrière-ines akk yesɛedda-tt comme secrétaire général du gouvernement. Donc, wikini d asali, nniɣ-as, ilaq ad t-id-nawi, quand même, ayen d-iḍerrun ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ, ilaq ad t-id-nini. Ɛla ḥsab akken nesla, les réactions timezwura, ladɣa ɣer ikabaren cwi iwumi qqaren les islamistes, ur sen-yeɛǧib ara lḥal akkit. Aṭas ismawen akkit meɛrufen ruḥen akkit, ruḥen, mais wid yeqqimen, c'est des, qqaren-ak des technocrates, netta lḥaqiqa, c'est des administratifs, parce que llan i l'administration, donc c'est des secrétaires généraux de gouvernement, neɣ c'est des directeurs centraux, et cetera. Yella yiwen, nnan-d waqila, c'est un chef de service akk-ya, dans un ministère, yuli ministre, voilà. Donc, ahat d acu i nezmer ad d-nawi ɣef wayakini, ɣef wayen yeɛnan, donc, le gouvernement akini, immodifyin cwiya, yeqqel-d. Alors, malgré ayen ssawalen imdanen, bɣan ad ibeddel, ladɣa le Premier ministre s yiman-is ugin-t wid d-yeffɣen deg iberdan mkul lǧemɛa, Bedwi, nnan-ak ilaq ad iruḥ, atan mazal-it yeqqim. Donc, ur neẓri ara wanda ara teffeɣ taluft akini. Voilà, newwi-yawen-id kan ihi s akka, une présentation d acu le gouvernement i yellan. Tura, ma tebɣam ad nuɣalet ɣer la JSK, ad nuɣalet ɣer la JSK, bac kan ad d-nini belli ileɛɛaben n la JSK atan ad wwḍen ɣer Lɛelma, wwḍent-d même ttṣawer dinna i Lɛelma i d-yesseknen belli wwḍen ɣer l'hôtel di Lɛelma, akka ten-id-tettwalim, donc wwḍen ɣer Lɛelma, un grand hôtel dinna, anda sɛan ttawilat lɛali. Donc, wwḍen ar dinna akken ad leɛben ihi ass n letnin ɣef 6 tmeddit. Ad leɛben ass n 6 tmeddit. D timlilit ara d-yilin di ttawil n, ad tɛeddi di TV4, ad tɛeddi en direct, ad tt-id-tilivizin en direct di TV4. Ma tebɣam ad tettwalim, rzut ihi ar tilivizyu-akini neɣ tilizri, tilizri s tmaziɣt. Donc, voilà, ad d-yili unat-akini, ad d-yili temlilit-akini en direct, donc, tamlilit gar la JSK akked Tajnant. Ncallah ad d-terbeḥ la JSK, d ayen iḍmeɛ ɛla kulli ḥal. D acu nniḍen, ass-akini tella-d temlilit n tɣamsa gar Crif Mellal akked usleɣmay n la JSK, donc le président n la JSK, Crif Mellal, yewwi-d awal zdat tɣamsa ass-akini deg unnar umenzu n novembre, la salle, petite salle de conférence kan akka modeste dinna, akk diɣenni d usleɣmay neɣ Franck Dumas, l'entraîneur en chef, yewwi-d diɣenni awal zdat tɣamsa. Ma tebɣam ad d-nawi d acu i t-id-wwin, Crif Mellal yuɣal-d ɣef lɛalaqat-ines akked la FAF, amek i tt-yettwali, la sanction i d-yeɣlin fell-as, llant leḥwayeǧ, iger-d même tiɣri i wakken iselwayen n trebbuyaɛ nniḍen ad bedden yid-s akken ad beddlen tilufa. Diɣenni yewwi-d Crif Mellal ɣef ayen yeɛnan acetki ɣef wayen i s-yeḍran akkit, yenna-ak imi s-nnan, nnan-as yezmer lḥal ad d-yawi mahat ayen n diri, ad d-yawi mahat ayen n diri le football national, akka, les sanctions, yenna-yas nekkini obligé ad nexdem, ilaq tamsalt-akini, ilaq ad nessazdeg le football di tmurt-nneɣ, yenna-yak di lfayda-ines, yenna-yak ur d-uqiɛ ara nekkini, ɛla ḥsab akken t-id-nefhem. Ma tebɣam ad s-id-nsel akkit d acu i d-yenna Crif Mellal, nexdem-d une sélection, nexdem-awen-id une vidéo même, d ttawil akini, nexdem-d une synthèse n wayen i d-yenna Crif Mellal, ma tebɣam ad as-id-nsel, ṣebret-iyi dqiqa ad tt-id-ssaliɣ, la vidéo, ma tella wid i tt-iwalan, donc ad as-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna. Voilà. Lmatch iɛeddan neɣ on a suivi la commission d'éthique sportive, on a suivi. Toujours dans le match-nni iɛeddan, on a fait le foot, on a suivi la commission d'éthique sportive, on a suivi la commission fédérale, la FAF. De toute façon, on va défendre notre dossier à fond parce qu'ils n'ont pas pris en considération le CD de le groupe de l'ENTV. C'est grave, amek i xedmen les décisions, je pense que c'est même la limite, la FAF et bien sûr, et la Ligue aussi, la commission de discipline, et ça, un règlement intérieur, n'ont pas appliqué comme il a le hal. Nekkini par rapport à ma suspension, nekkini ẓriɣ belli j'ai défendu que les intérêts de la JSK, mazal ad ten-défendiɣ à fond. Mbeɛd le reste, mazal, inchallah, ad tban les vérités, aṭas i d-yessawlen, le président, aṭas netta, ils sont solidaires yid-neɣ, parce que même nutni sont pas à l'abri, zeɛma, de même scénario. Parce que aṭas i yettɛicin kan s wanect-agi, s les magouilles, s les coulisses. Nekkini, je les ai dénoncés depuis le début de saison parce que nenna-d, il faut que ça change. Ass-agi, on a trouvé le président de la FAF, voilà, et il peut pas gérer le, voilà, le football algérien, il est limité. C'est pour cela que mazal toujours, voilà, l'arbitrage et les coulisses, tout ça. Donc, voilà, l'arbitre Mdia, il n'est pas suspendu, c'est grave, tout le monde dit non, il n'est pas valable. Donc, voilà, c'est pas une volonté déjà. La commission de discipline, normalement, va prendre une décision. Même dans 10 jours, 15 jours, mais là, il faut que le CD de l'ENTV, parce que c'est grave. Donc, voilà, c'est bien, c'est très, très grave. J'ai la suspendu 3 mois, 6 mois, c'est le contraire. Oui, c'est le courage encore ça pour dénoncer tout le mal, le football algérien. Je pense que c'est une nouvelle publique, la FAF, il peut pas gérer le football algérien, mais la FAF, c'est bien. Et il a plus de, on va le confirmer encore, il n'est pas légal. Il n'est pas légal, il est appelé, voilà, à démissionner. Non, on va pas se taire. En tout cas, les documents officiels. Ad d-prouver belli que l'élection, la FAF, ils ont été truqués. On va y aller plus loin possible. Mais là où il y a vraiment l'intérêt du football algérien, on va pas y aller loin. Loin, il a démissionné, voilà, même des gens quand même capables, ils ont mal gérer le football algérien. Plus loin possible pour dénoncer les malsains de la FAF, surtout la FAF, sa tête, Zetchi, parce que je pense qu'il est complice dans beaucoup de situations. C'est pour cela que nous sommes arrivés à Je suis aussi dedans. Mais il faut que, c'est le temps que même ils vont suspendre l'équipe. l'équipe nationale, même la JSK, la Coupe d'Afrique, mais il faut que ad neḥbes l'hémorragie, on ne peut pas continuer comme ça. Parce que le football algérien est gangréné par les, voilà, les irrégularités. Parce que la position, la position, avant de consulter le but de l'ENTV, ça veut dire que bɣan, voilà, bɣan ad rẓen awal-iw, parce que kan tebɛen ṣṣeḥ, lukan ass-agi on applique, ad neddem CD, ad nefk toute l'opinion nationale, 40 millions Algériens ad walin, ad walin, ad walin le match, ad walin, voilà, la physionomie, le match-nni, ad walin belli qu'il y a l'envahissement du terrain, le huis clos n'a pas été respecté, l'arbitre, voilà, la mec, voilà, la mec, mbeɛd l'arbitre, le match prochain, je pense que on peut pas y aller loin dans notre, voilà. Encore mazal ad six matchs encore, inchallah, ɛla lxir ad yili, parce que ad nettwali tura les scandales-agi avec la FAF, avec le sponsoring, avec Adidas, avec Lɛelmi, qui a décidé d'attaquer aussi le président de la FAF, Jacques Attache, le magouille du football algérien. Je n'ai pas parlé avec le chien, parce qu'il n'est pas légitime. Ass-agi n'est pas légitime. Kan ass-agi kunna quatre, cinq, six présidents de club, on va boycotter le championnat. On ne peut pas continuer comme ça. Vraiment. Non, avant, oui, avant je gagne plusieurs fois, plusieurs fois, qui dit non, c'est trop tard, parce qu'il a pris la décision avant que consulter la commission de discipline de la Ligue, il est légitime. Non, moi, je dis, on attend que la commission de la Ligue, voilà, qu'elle a pris la position avant que, dini ɣer lḥal mliḥ mliḥ, dini wala belli il reçoit les ordres, voilà, tout ça, oui. Là, كما تهضر، كاين من الفوق. كاين من الفوق، من الفوق، على ربي لا. Voilà. من الفوق، من الفوق، Crif Mellal yenna-as, qqaren-as-id, ǧǧat من الفوق, yenna-as nekk من الفوق, ala Rebbi yellan, ttamneɣ kan s Rebbi, d awal lɛali. La, vraiment, c'est, d'ailleurs, ḍsan-d akk les journalistes, parce que d awal deg umkan-is iweznen. Donc, akkagi, waki Crif Mellal i d-yewwin ɣef wayakini, yewwi-d ɣef temsalt-akini, le match-nni n Lemdeyya, vraiment, iqreḥ imdanen, mačči kan Crif Mellal, axaṭer d lbaṭel ayen d-yeḍran, ula d Franck Dumas yewwi-d awal fell-as, yenna-d belli l'arbitre ur yexdim ara lmétier-ines, il n'a pas fait son métier. Ma tebɣam ad as-id-nsel i Franck Dumas d acu i d-yenna ɣef wayakini. Donc, surfet kan dqiqa, ad d-saliɣ ttawil d acu i d-yenna Franck Dumas. Donc, yenna-d belli l'entraîneur, il n'a pas fait son travail, u yenna-d l'entraîneur, surfet, mačči l'entraîneur, yenna-d l'arbitre, mačči d netta i ixeddmen la loi, ula d netta seddaw la loi i ixeddem, tout le monde doit respecter la loi, yenna-d netta ur yexdim ara lxedma-s, ɛla ḥsab Franck Dumas, ma tebɣam dɣa ad nsel deg wawal-akini i d-yenna dakini. Surfet kan dqiqa, ad d-ssali d acu i d-yenna Franck Dumas ɣef l'arbitre, ad s-id-nsel. Surfet dqiqa, aywa. Voilà. Ad s-nsel i Franck Dumas d acu i d-yenna. Je pense que amek i qqaren, je suis un arrivé, je suis un nouveau dans le, dans Mon gardien, une altercation entre Daoud frappé un joueur, le terrain qui envahit, l'arbitre. Axaṭer yekcem-d ṣṣut nniḍen gar-aneɣ, donc ad d-rreɣ Franck Dumas. D acu i d-yenna? Ha-t-an d acu i d-yenna. J'ai fait une sélection, lḥaqiqa, wayen i d-yenna Franck Dumas. Ad s-id-nsel tura. Surfet-iyi, je suis en train de, voilà, ata wagi d aqadum n Franck Dumas. Tura, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Franck Dumas. Eh non, je serais plutôt énervé, non. Non, mais si, non, vous avez un délégué de match qui a servi à rien, qui s'est caché pendant tout le match. Vous avez des mecs, journalistes, qui jetaient des bouteilles d'eau sur mon gardien. Une altercation, un autre journaliste qui a voulu frapper un joueur. Le terrain qui envahit. L'arbitre de touche qui veut dire qu'il n'y a pas pénalty, mais de toute façon, c'est ce qu'il voulait faire, en parlant de l'arbitre central. L'arbitre central qui dit, de toute façon, pénalty ou pas, j'aurais sifflé. Ça fait beaucoup de choses, quoi. Voilà. Ça fait beaucoup de choses. Voilà, j'apprends qu'il y a une loi qui dit, sur un match à huis clos, si le terrain est envahi, le match est perdu. Il me semble, c'est ça, non ? Ou je me trompe ? Oui. Voilà. Bon, que l'arbitre n'ait pas voulu faire un rapport, c'est son problème. Mais l'arbitre n'est pas la loi. D'accord ? Les règlements sont au-dessus de l'arbitre. Donc aujourd'hui, l'arbitre n'a pas fait respecter le règlement. Donc l'arbitre est en faute. C'est ça qui me dérange. D'accord ? Les lois, les règlements sont au-dessus de tout le monde. C'est pas l'arbitre qui est au-dessus de la loi. Il n'a pas voulu faire recevoir nos réserves. Et alors ? Donc il faut se taire, c'est lui qui va décider. Non, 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 l'arbitre n'a pas fait son métier, il n'a pas fait ce qu'il aurait dû faire, recevoir les réserves. Voilà. Voilà, d acu d-yenna, donc, Franck Dumas f l'arbitre-nni n Lemdeyya, yewwi-d yeɛni awal ɣef Tajnant, ɣef le match n Tajnant, ad s-id-nsel. La chose que j'espère, c'est qu'on aura un bon arbitre. Voilà. Et puis que le terrain ne sera pas envahi. Voilà. Et puis, si on pouvait appliquer les lois du football, la fédération de la, ce serait bien. Voilà. Pour le reste, oui, ce que j'ai pu entendre, parce que moi je connais pas, donc je suis novice là-dessus. Et apparemment, c'est, comme on dit, c'est chaud là-bas. Ça peut être chaud dans les tribunes, hein, nous c'est sur le terrain, donc c'est pas notre problème ce qui se passe dans les tribunes. Je parlais aux joueurs, voilà. On va faire abstraction de tout ce qui se passe autour. On va même faire abstraction du résultat. Voilà. On va se concentrer sur nous-mêmes et essayer d'être performant pendant 90 minutes et puis on verra les conséquences de notre prestation. On va évacuer un peu, voilà, on va revenir un peu à ce qu'on était au début de, bon, du moins sur la phase aller. Hein. L'adversaire, on le respecte, il n'y a pas de souci. Mais quel que soit l'adversaire, on va penser qu'à nous. Aṭas n wawal nniḍen i d-yewwi Franck Dumas i temlilit akini n tɣamsa, nella dɣa ɣef d acu i ttwalin les supporters n l'équipe n JSK, yenna-d mazal-iten meẓẓiyit warrac akini n la JSK, ilaq ad ten-neḥreṣ, yenna-ak, nekkni, la saison, elle est réussie, yenna-d nekkni, pour nous, la saison, elle est réussie, d acu, u diɣenni, on l'a pas gâché, on va pas la gâcher, yenna-d belli mazal-iten meẓẓiyit warrac-akini, il faut pas trop pousser, ad d-iniɣ, akken tfehmeɣ nekkini. Donc, ilaq la JSK, tarbaɛt-akini, ad tt-nḥader, ad d-tali s leɛqel, s leɛqel, qabel waben, ncallah, ad tuɣal, c'est une grande équipe, ad tuɣal akken tella zik-nni, akken ttɣennin les supporters, ad nuɣal am zik-nni. Donc, d wakini ara d-nawi akka ɣef la JSK, yewweḍ-d lexbar yewwḍen lɛelma tameddit-akini, waḥed n ssaɛa-yaki, ssaɛa d nnefṣ-ayakini, yewwḍen ar dihina, ar lɛelma, anda ad sɛeddin iḍ-akini, wazekka ad leɛben le match, ad d-yili télévision, ad d-télévision i TV4. Donc la chaîne publique TV4, neɣ la chaîne tmaziɣt, akken s-neqqar nekkni. D wakini i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ, tura ma tebɣam ad tebdum ad tessiwlem, merḥba yes-wen, ad ken-ttṛajuɣ, ma tebɣam ad tessiwlem ar ttawil n Viber 07 72 13 88 88, ad wen-id-ttaliɣ numru-yakini, ma tebɣam ad tessiwlem, ad tessiwlem ar dakini. Voilà, ad ken-ttṛajuɣ, ma tebɣam ad d-ssiwlen. Ihi akka, sya ad d-issiwel walbeɛḍ, ma tebɣam ad nuɣalet ar isallen nniḍen, isallen icudden ɣer temɛict dakini di Tizi Wezzu, ɣer wayen, xeyyareɣ-awen-id kra n ttṣawer, imi ahat ad ten-twalim, tamezwarut, imi ahat d takini, tteswira-yakini ara d-twalim, d yiwet tteswira n yiwen ufrux, partagen-t-id, seknen-t-id s vidéo, ɛla kulli ḥal, di internet, anda yesɛa yiwen uɛeggeḍ d lɛali, bɣiɣ ad as-id-teslem, imi ara yesqaqay ufrux-akini, yesɛa yiwen ṣṣut un peu spécial, ad s-id-nsel. Voilà, donc, wakini afrux akka ẓriɣ, ma d waki mi qqaren leɛgag. Leɛgag, ma tebɣam ad wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ n leɛgag. Leɛgag akked tsekkurt. Bon, ad nexdem un peu d'humour ass-akini. Nekk d yiwen uqbayli akked yiwen l'Algérois. Ad d-nini l'Algérois. Wid ḥekkun-t-id akken nniḍen, ad s-nini l'Algérois. Nnan-ak, ruḥen ad d-ṣḍaden. Imi d-ṣḍaden, nɣan-d tasekkurt akked yiwen ufrux, qqaren-as leɛgag. Leɛgag-akini, ḥaca qamumi yellan deg-s, ur tesɛi walu nniḍen, ulac d acu ara teččeḍ deg-s. Umbeɛd, imi d-wwḍen, ad mfaraqen, ad uqmen, wa ara yawin tasekkurt, wa ara yawin leɛgag. Dɣa, yenna-yas l'Algérois-nni, yenna-yas, cuf a xuya Muḥend, ddi wac tḥeb, tḥebbit teddi leɛgag. Ddi hentaya, ana ndi, amek i s-qqaren tasekkurt? Yenna-yas, kečč awi leɛgag, neɣ nekk ad awiɣ tasekkurt-akini. Neɣ ad awiɣ tasekkurt, keččini awi leɛgag. Dɣa ixdem-as akini Dda Muḥend, Dda Muḥend am nekkini. Yenna-yas, ẓriɣ. Ula d nekki, ddi wac tḥeb, lmuhim, lmuhim bu qamum hadak, mačči ana yelli ndi. Donc, d wakini i d leɛgag, yesɛa ḥaca qamum yellan deg-s, ulac acu ara teččeḍ deg-s. Donc, d leɛgag. Ad nettkemmil s ttṣawer ara wen-d-nesken, wwten-t-id en commentaire, llant kra des informations, c'est un peu plus sérieux, akken qqaren. Voilà, dagi yettbin-d uqadum n Si Belqasem, Si Belqasem ixeddem dagini di temdint n Tizi Uzzu, ixeddem dans un commerce, qqaren-as fruits et légumes, qqaren-as Chez Nous. Chez Nous, d yiwen n commerce, imi ara tkecmeḍ ɣur-s, d kečč ara d-ixeyyren d acu ara d-taɣeḍ, ad truḥeḍ ɣer la caisse, ad txellṣeḍ, ad k-yewzen, ad txellṣeḍ. C'est un très bon commerce, fehmen d acu i d lmeɛna n commerce. Ḥemmleɣ ad rzuɣ ɣer dinna, yernu ixeddamen-is akkit d lɛali-ten, ttqeṣṣiren, ils reçoivent les gens avec le sourire. Le commerce-agi yezga-d en face n marché couvert n temdint n Tizi Uzzu. Bon, amkan akkit, la zone-nni akkit ɣlay, ɛla kulli ḥal. Wwiɣ-awen-d acḥal yewweḍ ɣer wanda yewweḍ ssuq ass-akini. Tettwalim la pomme de terre à 50, la carotte 55, donc les navets neɣ lleft 90, 90 dinars, la courgette 110 dinars, oignon sec 70, oignon vert 60, fève vert 80, chou-fleur 80, acu d wahna? Petits pois, petits pois 110, 11000 i petits pois. Donc, voilà, nettkemmil dagini, les artichauts 10000, aubergine 12000, ṭumaṭic 10000, fenouil 65 idinaren, salade laitue 70, salade batata 12000, haricots verts, haricots verts 30000. Voilà. Poivron 18000, piment vert 18000. Ɣlay ssuq, ɣlay, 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 ɣlay. Win ur yesɛan ara kra de côté, ad yili Rebbi yid-s. Donc, wakini i d lexbar yeɛnan le commerce. D acu nniḍen, d acu nniḍen, tettwalim, ččina tettnuz, kam ččina-yakini, la qualité-yakini tettnuz s 14000 i lkilu. Mi d lɛali, ça, lɛali d taẓidant, wwiɣ-tt-id même nekkini, il est peaufiné akkenni, xas d tamecṭuḥt, yeɛni calibrage d amecṭuḥ, yeɛni mi ara tt-id-kkseḍ, tafeḍ d taẓidant, ur telha, ur texṣir ara, d lɛali-tt. Voilà, donc, les fraises-inna ttnuzent 20000, 20000 i lkilu. Voilà. 20000, ttṣubbent-d cwiya les fraises. Umbeɛd, d acu yellan dakini? Dakini, bac kan ad nexdem l'annonce akini, nufa-tt-id di lḥiḍ, daki i temdint n Tizi Uzzu, pain et galettes traditionnels, i la galerie Abba, au premier étage, win yebɣan ad d-yawi aɣrum, aɣrum sans améliorant, akken qqaren akken, la fine, aɣrum braj, msemmen, mḥaǧeb, aɣrum à la menthe, aɣrum aquran, meqruṭ, medluka, voilà, galette à la menthe, voilà, aɣrum à la menthe. Win yebɣan ad yerzu ar dihinna, yedda-d numru dihinna, win yebɣan ad yessiwel, ad iruḥ ar dinna diɣenni, neɣ ad sen-yessiwel ad yekumandi ar 06 98, 06 98 967 353. Numru wis sin, 06 98 246 105. Tzemrem ad tessiwlem, ad txedmem la commande, mbeɛd ad tɛeddim, ad d-tawim. Donc, nufa-d l'annonce-akini dakini di temdint, nenna-yas ad wen-tt-id-nawi, ad tt-twalim. Voilà. Donc, dakini nufa-d tteswira n yiwen mass-akini, iban ixuṣṣ cwiya di leɛqel, ilul deg useggas 1960, iɣab ɣef imawlan-is, qqaren-as Ɛebdennur Ǧabri. Ɛebdennur Ǧabri, atan numru ma twalam-t, ma tɛeqlem-t-id, numru-ines 07 91 09 95 09. 07 91 09 95 09. Ma twalam-t anda yebɣu yili lḥal, ama daki i temdint n Tizi Uzzu, ama i Draɛ Ben Xedda, ama i Lezzayer, win d-yeslan akka iwala-t, ma yezmer ad ixebber imawlan-is ɣef numru-yakini i d-tettwalim. Voilà. Nettkemmil azekka, azekka n wass n letnayen, ass amenzu n yebrir, ɣef 5 n tmeddit, i la place des Martyrs n Ṣedduq, ad yili un forum dinna, un forum anda ad d-yerzu Muḥemmed Lɛebdusi, militant politique, Makassi Tinhinan, militante féministe, et Samir Larabi, chercheur sociologue. Tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-tḥeḍrem timlilit-akini i xeddmen i la place des Martyrs n Ṣedduq, Ṣedduq di tama, Ṣedduq normalement di tama n lwilaya n Bǧaya, rrif n Sidi Ɛic, voilà, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-tḥeḍrem timlilit-akini. Takfarinas i d-yessawalen. Ad nuɣal ar lexbarat mbeɛd. Azul a Takfarinas. Azul, azul a Racid. Anda tḥebseɣ lmusiqa. Voilà. Mi txedmeḍ tafat, tafat amer tedwareḍ ya axi. Ur d-tbineḍ ara akkenni. Nniɣ-ak ur d-tbineḍ ara akken mliḥ akkenni. Ilaq l'éclairage ad d-tuɣaleḍ. Voilà. Akkenni bien. Voilà. C'est un ranch i tesɛiḍ dinna. La, c'est un ranch. Mazal adfel cwiya. Allah ibarek. Mazal, mazal adfel, la, mazal. Allah ibarek, la ɣaya. Mazal ciṭuḥ. Oui, d ṛṛeḥma Ṛebbi. Aql-aɣ, i kečči, i kečči. Ça va akkit? La, ça va. Eh ben, alḥemdulillah. Yella ujdid. Qqim kan akkenni, ha? Qɛed-d la caméra. Akken. Akken. Voilà, ad d-teffeɣ tafat bien. Voilà. Voilà. Akkenni. Ça va, ça va, alḥemdulillah. I kečči, ça va? Ça va. Aswal fell-awen. Aql-aɣ, tettwaliḍ, ça va, wala. Twalaḍ akk d acu i d-newwi? La, ar tura tekcem ciṭuḥ, justement, wala, juste acu kan tketbeḍ dagi, amellal, damu, akked l'arbitrage, tajnant. Franck Dumas, Franck Dumas. Franck Dumas yenna-yak nugad l'arbitrage, c'est tout. Yenna-yak lleɛb nebna fell-as, mais l'arbitrage ur nebna ara fell-as. Voilà, truḥ l'image. Truḥ l'image-inek, ayen akka. Tkupi. Tkupi. Tkupi l'image. Tkupi. Ayen akka. Truḥ l'image. Allô? Allô, allô? Iruḥ Takfarinas. Truḥ l'image-ines. Allô? Tella walu a Takfarinas, ha? Bon, nettkemmil ihi lexbarat. Ɛiwed-d, ɛiwed, ɛiwed-d i axir a Takfarinas. Ɛiwed-d. Voilà. Donc, voilà, nniɣ-awen i Ṣedduq, azekka ad d-yili temlilit akini deg umkan. Dakini, c'est une annonce, Mass Lɛarabi Buɛlam, ad t-yerḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, leɛmer-is 59 iseggasen. Donc, lfamilya-ines, la famille Lɛarabi, Ali, tanonsi-d le décès-ines, azekka ara yettwanḍel di tmeqbert Tawrirt, i la commune Ukeffadu, donc, i lwilaya n Bgayet, ɣef lewhi n 11:30. Donc, voilà, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, wa t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Lɛarabi Buɛlam, leɛmer-is 59 iseggasen, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, takini, wakini d yiwen ilemẓi qqaren-as Cerduḥ Belɛid. Cerduḥ Belɛid yerza-d di tama n Bgayet, waqila Bgayet neɣ akya i Sṭif neɣ ansa d-iruḥ. Iruḥ-d di Bgayet waqila, armi d Lezzayer f uḍar. bu uḍar, bac ad d-ibeggen lɣiḍ-is ɣef wayen d-yeḍran ladɣa di tefsut-nni taberkant, yenna-yak ur ilaq ara ad nettu, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, t-id-wwin isallen i d-yebḍan, i d-ipartajin la photo-yakini. Ma d wakini d Muḥemmed Fellag, Muḥemmed Fellag, i l'anniversaire-ines iḍelli, l'anniversaire 30 mars, i d l'anniversaire Fellag. Ad d-smektiɣ kan s teḍsa akkagi, belli Fellag d netta i d-yewwin akken ɣef yiwen, yenna-yak azdayri yekker-d ɣef umeḍraḥ, yesteɛfa ɣef ukersi. Parfaitement, akka i d-yenna. Voilà, Takfarinas. Ala, ɛeslama a Takfarinas. Ur sbuju ara l'appareil. La connexion waqila. Ur sbuju ara l'appareil trop zdat-ik. Il faut la fixer, tanfeḍ-as. Il faut la fixer, tanfeḍ-as. Voilà. Atan, atan, ad tejj kan akkagi, d'accord. Voilà, fixer, tanfeḍ-as. Hop, tḍeggreḍ-tt diɣen. Tḍeggreḍ-tt diɣen. Ẓer, la, la, ma d ar ɣur-i, ar ɣur-k, la. Ah, ar ɣur-k. Ah, wala ar ɣur-k, parce que j'ai pas touché akk. Tuciḍ kan afus-ik, tjebdeḍ, truḥ. Ah, voilà, teqqel. Twalaḍ? D'accord, Dda Muḥ. Donc, dewwer akken yella, tella tafat ar deffir. Donc, ur d-teffeɣ ara l'image-inek. Voilà. C'est correct. Akkenni, c'est très bien. Akkenni, ne bouge pas. Hop. Akkenni, c'est très bien. D'accord, Dda Muḥ. Akkenni, c'est très bien. Voilà. Ah, ben, yella ujdid ihi. Acu n ujdid, nniɣ-ak-id, atan, ad vérifier dakini, ayennat. Ah, tura dakini. Dakini, d nekki i truḥ, voilà. Akkagi, c'est mieux. Tura, c'est bon. Nniɣ-ak-id, Franck Dumas, yenna-yak nekkni d acu i nugad, nugad l'arbitrage. D ayen nugad. Wama lleɛb, nebna fell-as. C'est-à-dire, pour jouer, on est prêt à jouer, nebna fell-as, ma nerbeḥ, ma nleɛb, c'est l'intelligence, c'est le jeu. Yenna-yak, mais l'arbitrage, ur tebniḍ ara fell-as, ma yuddi-yak-tt l'arbitre, ad k-yessexṣer, d acu ara txedmeḍ? Aṣafi d awal-nni n Dda Lwennas i d-yewwi wagi. Amek? La, d awal-nni n Dda Lwennas i d-yewwi. Yenna-yak ayen xedmeɣ, bniɣ fell-as, ugadeɣ ayen ur xdimeɣ ara. Wala, d ṣṣeḥ. Wallah, d ṣṣeḥ. Yugad ayen ad d-iruḥen à côté. Oui, oui. Acu tt-yuɣen akka la... Ruḥ, kemmel lehḍra, kemmel. Mais c'est une question de, ilaq, acu l'arbitrage, ilaq d nutni, ɣur-sen i teqqim. Oui, oui. Ad kecmen, le mot d'ordre, faut gagner. Gagner. Oui, oui. Ma fkan-asen sin, tlata, après c'est bon. Absolument. Oui, oui. Axaṭer akken walaɣ nekkini l'USMA texṣer akked CRB. Eh ben, c'est possible, hein. C'est possible, mais... Ara yezmer ad d-yuɣal tamurt, a Dda Muḥend. Yezmer lḥal, yezmer lḥal. Ur neẓri ara wanda tetteddu akkit. Yezmer ad s-teḍru am le pouvoir-agi tura ad ruḥen akk. La JSK tuɣal ad tleɛɛeb weḥd-s. Ad tuɣal ad tleɛɛeb weḥd-s. Awa ad ruḥen akk. Imsukuren ad ruḥen, wigi ixedɛen ad ruḥen, wigi d abeddi kulis ad ruḥen, amek yeqqar. Wallah. La, ara yezmer. Oui. Ad tt-iqil Rebbi. A Takfarinas, ur sbuju ara l'appareil bezzaf, ma ulac tettkupi. Ur ttbuji ara. Eǧǧ, il faut la placer, tanfeḍ-as, parce que il y a même l'appareil-inu, lorsqu'il détecte trop de, yettbuji à gauche, à droite, tḥebbes. Nekkni ccɣel les Italiens-agi, ccɣel les Méditerranéens-agi, ttnirvi. Après, ifassen-nneɣ ttbuji. Ih, ur tetttuc ara, ur tetttuc ara. Qqim wexxer ar deffir, teqqimeḍ. Voilà. Qqim akken i thedreḍ. Atan ifassen, atan ifassen. Tura dayen, tura il est très bien. Rfed ifassen-ik, aya. Haut les mains. Voilà. Acu d-nini, silmiya. Silmiya, a xuya. Talwit, talwit, talwit. Talwit, talwit. Absolument. Amek i s-qqaren la région i deg telliḍ a Takfarinas? Amek i s-qqaren la région-nni? Dagi Saint-Hubert, dagi Brossard, la rive sud de Montréal. Ah ouais, oui. Ccɣel ddart. Asif, asif. Dda Muḥend. Ah ouais, bah, très bien. Nuɣal am Arruyen, Arruy, Arruy, leḥḥu asif, asif. Lɛali, c'est bien. Aql-i rrif n wasif, a Dda Muḥend. Bien. Yernu dinna lḥut nnan-ak, weḥd-s i d-yettruḥ ar tɣellayt. Ihu, illa lḥut, illa lexzanin, illa le cerf, illa kullec. Ama ad tṣiḍ, ad tṣiḍ, ama ad tpecceḍ, ad tpecceḍ, a Dda Muḥend. Ur yi-d-tefhimeḍ ara waqila. Ur fhimeɣ ara acu d-nniɣ. Nniɣ-ak-id, nnan-d dinna ɣur-wen, nniɣ-ak ɣur-wen lḥut, lḥut yettruḥu-d weḥd-s ar wanda ara t-id-tessewweḍ. Yettruḥu-d weḥd-s, c'est normal ad d-iruḥ weḥd-s. Acu kan a Dda Muḥend, lukan d lebɣi tamurt-nneɣ akka. D ṣṣeḥ, oui, oui. La, acu kan d lebɣi. Acu ara nexdem dagi a Dda Muḥend? Aql-aɣ nenfa ddukkli. Ama Ncallah ad tuɣal ad tqeɛɛed. Ncallah ad tqeɛɛed yiwwas, ad d-tuɣal ar ubrid. Ya Rebbi d awal-ik. De toute façon, nekkni la génération-inu, la génération-inu, arraw n warraw-nneɣ, peut-être. Ay, mazal-ik meẓẓiyeḍ, ay, a winnat, nekkni ur ɣ-d-tafem ara, nekkni. La JSK keččini meẓẓiy, ad nebɣi ciwa. Asmi ara d-uɣalem a Takfarinas, nekkni ad ɣ-id-tafem neqqel d lpitrul. Ad nruḥ ar wat lmatch, la JSK, ad truḥeḍ ensemble, nekkni ar wat lmatch. Ad timɣureḍ, nekkni ad nimɣur. Voilà. Kunwi ad timɣurem. Ad truḥ ar stade, nouveau stade-nni. Voilà. Ad nxedmet timeɣriwin, a Dda Muḥend. Tameɣra, tout le monde va être content, arraw n warraw-nneɣ ad ferḥen nekkni, c'est bon. Absolument. Ad yuɣal s tamurt, a Dda Muḥend. Wa ɣ-id-ttmektayem imahat. Ɣ-id-ttmektayen imahat, neɣ xaṭi? A Dda Muḥend, Dda Muḥend, win ixedmen lxir, win, ad necfu, ad necfu. Eh ben, très bien. Très bien. Akka d-ttmektay Muḥend. Ah oui. Eh ben, eh ben. Y a pas de problème. Eh ben, très bien. Ma tenniḍ, tura, azekka lmatch, azekka. Azekka, ih. Il est télévisé, hein. Il est télévisé, TV4. Donc, TV4, tzemreḍ ad twaliḍ à partir de 6 heures, l'horaire algérien, ɛla kulli ḥal. Voilà. Dagi, dagi, à 13 heures, f lweḥda dagi, dagi, 13 heures. Voilà. Voilà. Ah, peut-être, ala, Dda Muḥend, ma xedmen un bon résultat, azekka ma rebḥen, la, la ṭṭmeɛ. Ncallah, pourquoi pas. Yusma ad xesren. Mais yenna-d Franck Dumas, yenna-d ur ilaq ara neḥres les joueurs akini, yenna-d ay axaṭer meẓẓiyit, il ne faut pas trop les forcer, yenna-d, d'ailleurs, A Dda Muḥend, posez la question, a Dda Muḥend. Ini-as a Dda Muḥend, Ronaldo, Ronaldo, a Dda Muḥend, ḥku taqsiṭ. C'est véridique, tagi. Aḥna, c'est véridique. Asmi lliɣ din, asmi lliɣ di tmurt, leɛbeɣ abalun. Leɛbeɣ abalun, ama llan warrac-nneɣ snin, ṣḥab Tizi Raced, ṣḥab Wagnun, ṣḥab Larebɛa snin, j'étais jeune. Aḥeqq, c'est véridique. J'avais 17 ans. Sani refdeɣ les souliers, les coudiaux, alors, c'est fini. Wala Ronaldo, 17 ans, il a pas Coupe du Monde. Mačči Ronaldo-agi n tura, Ronaldo, ma tecfiḍ-as-d, winna n Brésil. Ah, d ṣṣeḥ. Oui, oui. À 17 ans, il jouait la Coupe du Monde. Oui, oui. Et Pelé. Akken wala, nekk mazal-iyi leɛbeɣ lkif, i Wagnun leɛbeɣ lkif, dɣa nniɣ-as, tiens, nniɣ-as dayen, je vais arrêter. Parce que amek win ilɛeb la Coupe du Monde, nekk mazal-iyi lkif, leɛbeɣ lkif, a Dda Muḥend. Oui, lɛali. A Dda Muḥend, c'est vrai, wallah, ar seqsi arrac, llan warrac-nneɣ, on était parmi les meilleurs joueurs de la wilaya. Sélectionné dans cadet en junior, asmi leɛbeɣ cadet junior, ttawin-aɣ-d, wa wwin-t Tizi Raced, wa Larebɛa, wa Tizi Uzzu, wa ila STO, kul yiwen anda i t-id-wwin, nexdem dinna, wikil Remḍan, nexdem, donc, regroupement dinna. Asmi walaɣ a Dda Muḥend, Ronaldo, 17 ans, d ɛerḍeɣ ifassen-iw, ruḥeɣ kecmeɣ ɣer tkuzint. Kecmeɣ takuzint a Dda Muḥend. Voilà. Moi, c'est, je vais gagner ma vie. A Dda Muḥend. Absolument. Ala, a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi ma ṭṭecṭaḥ fell-ak. Non, maɛlic, non. Bon courage pour la JSK. Afud igerrzen. Inchallah. La JSK pour demain. Imi ara ifak lmatch, uɣal-d ma tebɣiḍ ad nqeṣṣer. Awa, ad d-uɣaleɣ azekka, ad d-uɣaleɣ azekka, azekka, azekka ur xeddmeɣ ara, azekka, azekka ur xeddmeɣ ara, azekka ur xeddmeɣ ara, ad d-uɣaleɣ a Dda Muḥend. Eh ben, très bien. Ihi, à demain. J'espère, a Dda Muḥend, ḥeqq Rebbi, j'ai un pressentiment, waqila, il y aura quelque chose. Inchallah. Eh, peut-être, ayɣer, ayɣer, pourquoi pas, hein? Eh, inchallah. Tamurt ad teqɛed, la JSK ad d-tuɣal ar umkan-is, ilaq ad d-rewlen-as, ad d-ters, ad d-ters, isem-is, lǧuher amendi. Bien sûr, inchallah, inchallah. Ad nexdem tameɣra dinna, Wadɛsi, as-qqareɣ dinna, stade akka jdid. Mulud Mɛemmri. Ad nexdem, pourquoi pas? Pourquoi pas? La JSK, la JSK tuɣal l'Afrique. Oui. Hein? Inchallah, inchallah, pourquoi pas? On a le droit d'espérer. Allez, tanemmirt a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ a Takfarinas. Allez, afud igerrzen, ha? Aya. Txedmeḍ, afud igerrzen a Dda Muḥend. Ṣaḥ, bqa ɛla xir. Merci, merci imi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Ḥadret iman-nwen a Dda Muḥend. Ṣaḥ, merci. Merci a Takfarinas i ɣ-d-yessawlen i Lkanada, donc, tanemmirt-ik, tanemmirt-is imi ɣ-d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ di tedwilt n wass-agi, nerra-s cwiya i uqeṣṣer, nniɣ-as ad kemmleɣ kan lexbarat-nni, donc nniɣ-awen-id, Fellag, iḍelli d l'anniversaire-ines, d acu kan ttuɣ acḥal i leɛmer-is, cba-d Rebbi, atan dans les 59, 60, ula d netta, hein. Akka, normalement, parce qu'il est de ma génération, normalement, ur nemyeɣlab ara aṭas. Ya ɣelbeɣ-t, ya iɣleb-iyi, yiwet deg-sen. Li kan yiwen n lexbar nniḍen, nniɣ-as ad t-id-awiɣ, sliɣ belli Yidir, le grand chanteur Yidir, waqila yuḍen cwiya ussan-akini, nettmenni-as ccfa s lɛejlan, ad t-icfu Rebbi, wa ɣ-d-yuɣal s leqdicat nniḍen, mačči kan, amek i s-qqaren, les galas, les galas sseɛyayent, ncallah ad d-issufeɣ akka xi ḥaǧa, neɣ au moins ad d-tessufeɣ yelli-s, tettɣenni mliḥ ula d yelli-s. Voilà, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i Yidir, le grand Yidir, isem-is aḥeqqani Ḥamid Cariat, yeffeɣ-d ussan-akini d Muqran Gasem, yiwen n militant yettwassnen, yiwen ameɣnas izerfan, i t-id-yewwin d yiwen un petit texte akkenni, anda d-yehder fell-as, yenna-yas: "Surfet-iyi imi ur ḥdireɣ ara di temlilit i d-yellan dihin di Fransa, dans le cadre n mouvement akkenni akkit revendicatif n Lezzayer", yenna-yas: "Semḥet-iyi, teẓram-iyi amer zmireɣ tid ad nruḥeɣ." Donc, yenna-d Muqran Gasem belli Yidir yuḍen cwiya, donc ur yezmir ara ad d-iruḥ ad yeḥḍer, wama tigi ad d-iruḥ ad yeḥḍer, avec plaisir, ad d-yemlil d lɣaci, ad d-yemlil d wid i yeṭṭalaben akkit, akken ad tuɣal tmurt-nneɣ d tamurt izerfan, d tamurt iqeɛden, tamurt i warraw-is. D tamurt i warraw-is, mačči d tamurt ara yesserwayen neɣ ara yeččen arraw-is. Ncallah ad d-tuɣal ar ubrid, ad d-tqeɛɛed ciṭuḥ ciṭuḥ, s talwit, s talwit, neɣ akken s-qqaren silmiya, silmiya. Ncallah ad d-tuɣal tmurt n Lezzayer ɣer ubrid. Donc, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini, yecba-d Rebbi d ayen kan i zemreɣ ad nqem, aql-aɣ qrib 10, mazal-d 2 dqayeq i 10. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wara d-yessiwlen akka rapidement, mulac ad nɛeddi, ad nemfaraq arma d azekka, ncallah, ncallah ad d-nemlil di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, dima ɣef 9 d asawen, wi bɣan ad d-isiwel, ad d-yili yid-neɣ. Tanemmirt, ar tufat.